Mika Kyprusov. Vesa Toskala. Niklas Bäckström. Aki Petteri-Berg. Ville Koistinen. Lasse Kukkonen. Donny Lidman. Janne Niema. Teppo Numinen. Joni Pitkanen. Sami Salo. Kimmo Timonen. Sean Bergham. Niklas Häggman. Jussi Jokinen. Sami Kapanen. Antti Laaksonen. Jare Lehtinen. Antti Mietinen. Ville Peltonen. Antti Pilström. Jarko Rutu. Teemu Selänne. Valtteri Filippula. Oli Jokinen. Niko Kapanen. Mikko Koivu. Saku Koivu. Toimo Rutu.